Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Sizlere Türkiye'den kardeşlerinizin selamlarını getirdim. Pakistan'la Türkiye arasında herkesi kıskandıracak derecede bir kardeşlik bağı vardır. Ne zaman birinin başı sıkışsa yardımına ilk koşan diğeri olmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda ilk yardıma koşan, parmağındaki alyansı bozduran, kulaklarındaki küpelerini bırakan Pakistanlı kadınlar olmuştur. Bu vesileyle başta Pakistan'ın kurucusu, adalet ve izzet mücadelesinin sembol ismi Muhammed Ali Cinnah'ı ve bu iki ülkenin kardeşliğini tesis eden tüm geçmişlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu köklü kardeşliğin tarih boyunca en güçlü taşıyıcılarından biri olan hiç şüphesiz Cemaat-i İslam hareketi olmuştur. Bu hareket Mevdudi'den Gazi Hüseyin Ahmet'e kadar büyük önderlerin öncülüğünde gençleriyle, medreseleriyle, sosyal hizmet kurumlarıyla, vakur siyaset anlayışıyla hem Pakistan'ın istikbali için hem de bütün Asya Müslümanlarının dirilişi için sağlam bir dayanak olmuştur. Öyle olmaya da devam edecektir. Nasıl ki Pakistan ve Türkiye halkları kardeştir, Cemaat-i İslami ve milli görüşte öyle kardeştir. Burada ismini özellikle ve hürmetle anmak istediğim iki büyük öncü var. Ebul Alal el-Mevdudi. O yalnızca Pakistan'ın değil, bütün İslam dünyasının fikri ufkunu açan, zulme karşı direnişin ilmi temelini oluşturan bir mütefekkirdir. Ve uzun yıllar bu davanın yükünü üstlenen, her türlü baskı karşısında dimdik duran Erbakan hocamızın dostu Gazi Hüseyin Ahmet. Her ikisini de rahmet ve hürmetle anıyorum. Değerli kardeşlerim, Mevdudilerin, Gazi Hüseyin Ahmetler gibi büyük öncülerin bıraktığı bu kutlu miras bugün de ehil eller tarafından taşınmaya devam ediyor. Bu vesileyle Pakistan Cemaat-i İslami'nin kıymetli lideri Hafız Naim Er-Rahman Beyefendi'yi en kalbi muhabbetlerimle selamlamak istiyorum. Cenab-ı Allah kendisinin adımlarını bereketli kılsın, çalışmalarını muzaffer eylesin. Aynı şekilde bu hareketin geçmiş dönem emirlerinden başta Siracül Hak Beyefendi ve merhum Seyyid Münevver Hasan olmak üzere tüm liderleri, tüm yöneticileri, kadroları selamlıyorum. Allah kendilerine razı olsun. Değerli kardeşlerim, tarihimizin en badireli günlerini yaşıyoruz. Bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere Keşmir'de, Arakan'da, Sudan'da, Doğu Türkistan'da ve daha adını sayamadığımız dünyanın birçok yerinde katliam ve soykırımlar devam ediyor. Böylesine karanlık bir tablo içerisinde dünya zulmü durdurmaktan aciz kalırken uluslararası kurumların da adaleti sağlamak yerine zulmü meşrulaştıran adımlar attıklarını görüyoruz. İşte 17 Kasım'da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'deki savaşı sonlandırmayı ve bölgede yeni bir düzen tesis etmeyi amaçlayan planı kabul etti. Değerli kardeşlerim, bu plan İsrail için dikensiz bir gül, bahçe oluşturma planıdır. 78 yıl önce 29 Kasım 1947'deki Birleşmiş Milletler Filistin paylaşım seması bölgeye barış getirmedi. 2025'teki bu kararda eğer bizler üzerimize düşeni yapmazsak ümit edilen sonuçlar doğurmayacaktır. Çünkü bu düzende bütün kararlar İsrail'in ve Amerika'nın müsaade ettiği kadar uygulanacaktır. Nereden biliyoruz? Bizim tarihi ve acı tecrübelerimiz var.
Birleşmiş Milletler'in 1947'deki Keşmir kararından biliyoruz. Çok acı bir hakikat var ki bugün Keşmir'de Gazze gibi acının coğrafyasıdır. Dolayısıyla mazlum coğrafyanın kaderleri ortaktır. Burada şunu net bir şekilde bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizler mazlum Keşmirli kardeşlerimizin yanınızdayız. Bugüne kadar olduğu gibi Türkiye'deki tüm kardeşleriniz bu haklı mücadelenizde sonuna kadar yanınızda olacaktır. Sadece Keşmir'deki Müslümanlar değil, komşu coğrafyadaki Hindistanlı Müslüman kardeşlerimiz de baskı altında yaşam mücadelesi veriyorlar. Onlar dünyanın en kalabalık ülkelerinden birinde sistematik dışlanmaya, ayrımcılığa rağmen vakarlarını koruyarak direnmeye devam ediyorlar. Camileri yıkılsa da, hakları gasp edilse de Allah'a olan teslimiyetlerini, ümmetle olan bağlarını asla koparmıyorlar. Öte yandan az ötemizde Bangladeşli kardeşlerimiz siyasi baskılara, hukuksuz yargılamalara, haksız idamlara rağmen iradelerine sahip çıktılar. Çok bedeller ödediler. Gençlerini kaybettiler. Liderlerini kaybettiler. Nice ocaklar söndü ama hiçbir şey asla sönmedi. Adalet arayışlarına olan sarsılmaz bağlılıkları. Bu dirençleri tüm dünyadaki inananlara örnek olmuşlardır. Değerli kardeşlerim, bugün Müslüman ülkelerde 1 milyardan fazla Müslüman yaşıyor. Peki bu güç aralarındaki sorunları çözecek iradeyi gösterselerdi ne olurdu? Emin olun durum, dünyanın gidişatı bundan çok daha iyi olurdu. Hukukta bir kural vardır. En kuvvetli delil hasmın şahitliğidir. O zaman biz de tam tersini yapmalıyız. Bizi parçalamak isteyenlere inat, bütünleşmeliyiz. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere inat, birbirimize sarılmalıyız. Her türlü şahsi, ırki, etnik mezheplerden arınıp kendimize gelmeliyiz. Aynı amacın etrafında bütünleşebilmeliyiz. Burada bir kez daha 28 yıl önce büyük bir öngörüyle kurulan D8'in ilkelerini hatırlatmak istiyorum. Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, üstünlük değil eşitlik, sömürü değil adil düzen, baskı ve tahakküm değil insan hakları, hürriyet ve demokrasi. Bu ilkeler bugün de dünyanın ışığı olacaktır. Elhamdülillah biz asla ümitsiz değiliz. Bunu hep birlikte başaracağız. Sözlerimi Moçi kapısı önünde yapılan büyük mitingde halka hitap büyük mitingde halka hitap eden sözlerimi Moçi kapısı önünde yapılan büyük mitingde halka hitap eden Muhammed İkbal'in sözleriyle kapatmak istiyorum. Allah bugün Müslümanların kanına öyle bir ateş, öyle bir heyecan vermiştir ki batıla karşı dimdik ayakta durmaktadırlar. Bu dönemin en büyük ihtiyacı tüm Müslümanları temsil eden tek ve güçlü bir yapıdır. İşte bugün bu alanda Muhammed İkbal'in heyecanını görüyorum. Mevdudilerin, Gazi Hüseyin Ahmetlerin, Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın heyecanını görüyorum. Aynı heyecanla, aşkla, adil bir dünya için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Pakistan zindabat, Türkiye zindabat. मेरे अजीज भाइयों, मैं आपको तुर्किए में मौजूद आपके तुर्किए के भाइयों का सलाम पेश करता हूं।
पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ऐसा गहरा भाईचारा है जिस पर दुनिया रश करती है। जब भी एक पर मुश्किल घड़ी आई, दूसरा सबसे पहले उसकी मदद को पहुंचा। तुर्की की जंग आज़ादी में सबसे पहले मदद को दौड़ने वाली, अपनी अंगूठियां, कानों के झुमके और दीगर जेवर फरोख्त करके इमदाद पहुंचाने वाली पाकिस्तानी खवातीन थी। जब तुर्क जमहूरिया शुमाली किब्रस का ऐलान किया गया तो बिला तरद्दुद इसे तस्लीम करने वाला पहला मुल्क पाकिस्तान था। जब हमारे उस्ताद नजमुद्दीन अरबकान ने D8 बनाने का फैसला किया तो बिला तरद्दुद हाँ कहने वालों में पाकिस्तान भी शामिल था। जलजला हुआ, सैलाब हो या कोई बड़ी आजमाइश, दो मुल्क सबसे पहले एक दूसरे की मदद को पहुंचते हैं। इसी मौके पर मैं पाकिस्तान के बानी अदल व इज़्ज़त की जदोजहद की अलामत मोहम्मद अली जिन्ना को और दोनों मुल्कों के इस भाईचारे की बुनियाद रखने वाले तमाम असलाफ को खराज तहसीन पेश करता हूँ। यह कदीम और मजबूत रिश्ता तारीख भर में जिस तहरीक ने सबसे मजबूती से उठाया वो बिलाशुबा जमात इस्लामी थी और है। पाकिस्तान के दिल में जन्म लेने वाली जमात इस्लामी अपने इल्म फ़िक्र और इखलाकी वक़ार के साथ पूरे एशिया की उम्मीद की किरण बन चुकी है। यह तहरीक मौलाना मौदूदी से लेकर काजी हुसैन अहमद जैसे अजीम रहनुमाओं तक अपनी नौजवान नस्ल, मदारिस, समाजी खदमात और बावकार सियासी तफक्कर के साथ पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए भी और पूरी एशिया के मुसलमानों के शऊर के लिए भी एक मजबूत सतून है। और यह सिलसिला इंशाअल्लाह इसी तरह जारी रहेगा। जैसे पाकिस्तान और तुर्की के अवाम भाई हैं, इसी तरह जमात इस्लामी और मिली गोरुश यानी कौमी नज़रिया की तारीख भी बरादराना है। हम जमात इस्लामी की इस मुक़द्दस जदोजहद को अपने भाईचारे के सबसे कीमती मिरास समझते हैं। मैं यहाँ ख़ास तौर पर दो अजीम शख्सियात को खराज अक़ीदत पेश करना चाहता हूँ। अबुल आला हज़रत मौलाना मौदूदी हज़रत और हज़रत काजी हुसैन, जिन्होंने जमात इस्लामी की ऐसी लीडरशिप की जो काबिल तारीफ़ थी पूरी इस्लामी दुनिया के लिए। तवील अरसे तक इस दावत का बोझ उठाने वाले, हर किस्म के दबाव के सामने डट जाने वाले हमारे उस्ताद नजमुद्दीन अरबकान के करीबी दोस्त काजी हुसैन अहमद दोनों मुल्कों के इत्तेहाद और दीन के मामलात में इत्तेहाद को फ़रोग़ देने के लिए नहायत ही काविशात में मसरूफ़ रहे। मेरे प्यारे भाइयों, मौलाना मौदूदी और काजी हुसैन अहमद जैसे अजीम रहनुमाओं की ये अमानत आज भी अहल हाथों में आगे बढ़ रही है। मैं इस मौके पर जमात इस्लामी के मौज़िज़ अमीर हाफिज़ नईम उर रहमान को अपनी दिल की अता गहराइयों से खराज तहसीन पेश करता हूँ। उनकी बसीरत, अदल की तलाश में साबित कदमी और उम्मत के मसाइल के लिए हसासियत न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया में गहरा असर रखती है। अल्लाह उनकी राह में बरकत दे, उनकी काविश को कामयाबी में तब्दील फरमाए। इसी तरह इस तहरीक के साबिक उमरा ख़ुसूसन सिराजुल हक साहब समेत तमाम रहनुमाओं और पूरी क़यादत को सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। आज बिलखसूस फ़लस्तीन और गज़ा में, कश्मीर में, सूडान में, मशरक़ी तुर्किस्तान में और दुनिया के बेशुमार ख़ित्तों में कत्लेआम, नस्ल खुशी और कब्ज़ागिरी जारी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का फ़ैसला ऐसे स्याह दौर में दुनिया जुल्म रोकने में नाकाम है और आलमी इदारे इंसाफ के बजाय जुल्म को जवाज़ फराहम कर रहे हैं। सिक्योरिटी काउंसिल की जितनी भी पॉलिसीज़ पेश की गई हैं वो आज तक कोई मुस्बत असर ना पैदा कर पाई और इसराइल और अमेरिका के प्लान पर चलते हुए उनको एक कांटों के पाक साफ बाग फराहम कर रहे हैं। इस तरह मैं यहाँ पे पाकिस्तान के कायदीन मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ और उसके साथ साथ मैं आप तमाम भाइयों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो आप यहाँ सारे इस इज्तिमा में शामिल हुए और इसको चार चांद लगाया आपने। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा।